Quiero grabar el hielo seco. Que te pague por la base. Pero te quieres callar si ella no sale. Si solo salen las 4 copas. Ay, dos Tanqueray. Dos han pedido Tanqueray. Y los Mira, otros y al dos Tanqueray le Bifiter. ponen manzana. Ah, vale. Y al Bifiter no. Vale. Pero si me pisas me tiembla la mano. Ah, eso es lo que quería yo ver. Eso, el hielo. ¿Eso qué es? Hielo seco. Anda, qué chulo. Qué chulo. Anda, como mola. Ay, como mola. Como mola. ¿Y ahora ya qué le echas? Anda. Bueno. ¿Y eso? Ah, los hielos. Bueno. ¡Qué chulada! ¿Para? ¿El hielo seco? Para enfriar más. Fíjate. Ajá. La bolita que es enebro. Sí, eso sí. Y ya están, ¿no? Sí, ya está.